Phung kaham jotono no, omo khe phung aijri 5ta somoi rogo wngkha na, nogo thangwi tongo, nang chwng yang miya haro phailaimani thangwi. Mokol saka de. Bekha yang saka de. Bothra. Ha? Bothra ni saka de. Gari nanya? Niko. Niko. Ha? Nwng duan tong thangma sa? Tam nanya? Hello, hwndi. Hello, hwndi. Hello. Hello, hwndi. Hayo. Ang twi sarwi khe da. Oh. Nwng gari paper kaya da? Ang gari bang khayo. Kirbo? Bazar thanai tamo khai? Omo khe o chwrai khe chini mwnai ni bwsala do, bo bini ama song kaisa jaga thangmani ang bai kwlangwi thango ta, aswk loge loge rwtharwi mobile bisingtwi se video naina phu. Ang khe bono loge loge rwtharwi video khaio ta, kaham khe kok sao, hwnkhe khe ani video khaimani bisingtwi se mobile naina phu, oi gari naina phu, hwnkhe ba rosoi se diba cute khe kok sao. Hinkhe nogo sogwi pai video khaijakliya, aboni pore hinkhe no bai ni Kalabari o sogwi tongkha eko. Sogwi nai video khai tongkha, Kalabari ni decoration naithok sukha belai no, ang khe naithokjakha, norok bo naithokjakha comment khai sabaidi. Music tamjakni bagwi voice over mas khaima tongsu, aske music Kalabari se hinkhe ba music ni bagwi ni voice over khaima tongo. Hinkhe yang o khe photo bwjakna hinwi hamya se video sa abo se yang bai hinkhe camera da kaham hinwi sengwi tongbai ta photo bwjakna bagwi hinkhe ang khe video khai tongo hinwi sakha ta. Hinkhe oro nainani decoration bwswk naithok kha. Aboni pore eko yang bai chwngno video si tongmani nai tongni video no chwrai pai pai tong chwrai. Ei, tar tongo jaga. Chini tar tongo. Nung tar, tar ke soto nagadi. Khe omo hwnkhe to kai paimani pore video si do, aboni kaimani hwnkhe video so khaijakliya. Khe oro ochai rok khe kunu phano se kwrwi kha, ayang ni niyom ni mote ang nono sai kwrwi mano, oro ochai rok kwrwi khe do, abo ochai thang paimani pore se bedi rok guriwi khulumai hwnkhe chini yang ni khe amtwi haya. Ochai rok joto kisu tong phuru no montro rok sai tong phuru no guriwi bwsaino ma khulumya diba, hwnkhe bo yang ni hwnkhe amtwi hai ya ta ang nukmani. Kaijagwi phaimani first time, abono bai ni Kalabari thangmani. Hamjak tongna hambai ta, ayang o jamai ni ayang o kaio. Abse bong yang niyom khe amo hai se. Aboni pore kai pai bo bedi se swbaiya. Hwnkhe sini hwnkhe kai paikha hwnkhe to bedi rok jotono swbai paibaio ta. Tonmaya hwnwi hwnkhe bong yang khe amtwi haya. Swbaiya wng tonwi rwo eko nai naidi. Nai tongni baki kai. Oro norok ochai de nuk nai naidi comment khe sabaidi ochai se kwrwi. Ochai kwrwi no kai tonglaio, mane guri bedi guriwi tonglaio ta, hwnkhe yang o bedi guri o borok aswk naini kom se ta, hwnkhe chini yang hwnkhe to o kaima jaga pura borok kwbangma tai ochai rok bo tongo, niyom sara hai wngjak ta bo o kaimung rok hwnkhe ang tamjani mane jani jani para niyom da hinwi sanai tamo hinwi sanai chini yang ni bai ang khe khapijakliya ta, hwnkhe nai tongdi chaya kwrwi video no paithak jora. Kaisa interesting kok tongo do, Kailaibari sogwimani, mane phaimani ta thangphuru khe chwng bus bai thango do. Phaiphuru khe tam gari bai phai saidiman, Bolero gari bai phai. Aswk khe tongthokha tei ma mwnwi sukha. Ani jibonni a dino no first time Kailaibari thangmani amtwi gari rok bai phai. Bus gari ni borok ordek pura chwng phaima jaga.